Khalilur Rahman of Bangladesh has been elected President of the General Assembly. Having obtained the required majority, His Excellency Khalilur Rahman of Bangladesh has been elected President of the General Assembly at its 81st. မွတ်စလင်တွေ ကုလားတွေရဲ့ ဟုတ်လား မွေးလမ်းကြောင်းကို အားမထားဘဲ တပြုတ်ပြုတ်မွေးလာတဲ့အတွက် ကုလားလူဦးရေ တစ်ချိန်ထိုး များပြားလာတဲ့ ပြဿနာတွေကို ဖြေရှင်းဖို့အတွက် တရုတ်က ခေါင်းဆောင်တွေဟာ Añár torfóttu Bangladecór Doktor Khalilur Rahman sábore congratulation. Hás goríyoré becá beci ekkán kúci lage dé, éilla hóbor onorár muúntu loiyóre aiccí, foóñiccí goi. Báiyain, aziya kessú hotá onoráre hoó zaibó. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor becá beci cúkuriya gorír. Te añárar uggúa beci hañsór bái, hañsór president, UN Assembly mazé president boinné dé, yíanor mazé añáráttu becá beci cúkuriya gorón sa. Te Bangladece ki saádde, Bangladece añárár hókkan loiyóre Arkanor mazé zaibolla, dibolla saádde, yíanor mazé beci beci cúkuriya gorír. Ar dusára lomboror mazé kessú Arkanor mazé Borma ókkole, Mog ókkole asé, Rohingyare ki goittó saádde, Cinar mazé Rohingya, kessú musolman accíl dé, híinore Cinaye de asé genocide gorí raikké dé, héndilla goríyoré añáráre yó rakíbolla kessú hotá hoódde, héndilla kessú hotá onoráre fúnaiyum. Cúruttu baçí gorí onorá fúni faijjó. Becá beci cúkuriya. Tóile ar Bangladecór mazé uggúa goto hailla becá beci jáhaz soillé bóli hoór, iínor babote kessú hotá onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Azi óilde 4 tarík, 6 mac, 2026. Te hás gorí onorár muúntu aigí goi dé kessú zoruriya update onoráre dibolla aigí goi, honíkkare attack goríbolla no báiyain. Kessú olfo gorí, bicí lamba no goijjúm, olfo gorí hotá onoráre hoiyúm bóliyoré acá gorír. Te alhamdulillah, foila cúrur mazé cúkuriya zana forer fura Rohingya zatittú. Yíantu cúruttu kessú, añárar Doktor Khalilur Rahman sáb UN Assembly mazé president boinné dé, yíanor mazé 81 baror mitinor mazé president boinné dé, yíanor mazé añáráttu bicí bicí cúkuriya gorón sa. Te hás gorí Bangladecór yó añáráttu, añárar torfóttu, Rohingyar torfóttu becá bicí cúkuriya. Bicí bicí añár torfóttu congratulation, kúci laiggé fúniyoré. Tóile ar hás gorí hotá hoiyúm dé, difá timbarlere hotá hoó zaibo, hotá lamba no goríyum. Baittá goríyoré fúrai félaibolla cesta goijjúm. Hás gorí báiyain, iín aññí gom moitta aiyé dé no. Real ziín ói aiyér iínoré kessú hotá tulí aiyé dé. Ar ek hotá becá bicí ferecanir hóbor. Mondur uttoror ziyán niki Cíyagondong, añárar Pewanjangor fara ziyán asé, yíanor kessú Mog bagir zulumor hóbor onoráre hoiyúm bóliyoré acá gorír. Toi aññí foila cúrur mazé hotá cúru gorí félai. Bangladecór mazé goto hailla uggúa ratiya jáhaz soillé dé, jáhaz kuwa foredde ri kiyólla, maramari óile jáhaz no né. Atiya salasali óile, iín zikká óibo, iín tará hoói fare. Tóile añáttu eddur lamba gorí hoó no forer, sippa onoráre buzí faribá gorí Bangladecór camp 9-ot, 7-ot, dhoilla bodhoilla ar iya, zendilla asé héndilla hoitó somodduwa. Toi hás gorí hon hon zagar mazé ekkána gorí mui eçé leká som, leká sára hoilé de asé gom no óibo de sippa. Mui ekkána gorí age leká som. Leká saiyóre baade mui onoráre clear gorí dom, onorá cúndor gorí fúni faribá. Lekágan sailé baade onorá buzí faribá hon zagat de yían. Buijjó né? Camp 17, camp 9, eçé goto hailla uggúa becá bicí zobordos hámela soillé. Toi fight mani, fight soillé diriya. Tóile eçé fight soillé de hontará hontará goitté gile tuáñra ar motto endilla buzíba ólla. Aññí honíkkare attack goittó aiccí de no. Goto hailla raitta ziyán óiye yían onoráre zahér gorí dibolla aiccí de. Ekkána gorí hotá lamattú asé, onorá fúni faribá. Borma ókkole ziín niki báca Borma ókkol asé, báca Mog ókkol asé, baáttu góille gai de héinla Moge ki hoó de híin hoiyúm incállah. Ar Mondur uttore Cíagondongor mazé kessú zulúm gorédde Mog bagi, inor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí onora fúni faribá. Tóile eçé goto hailla zibá uggúa mani fáit soillé. Fáit íba hone hone goijjé dé, hone hone kiyólla goijjé dé, hoddúr kobza goijjé, hone hozon gáil óiye, aijjó fura sar detail no fai, hóbor gom faiyí. Tará tará maramari gorí lekár mazé zendilla aiyér héndilla hómor dua. Tará tará maramari goijjé, héçe de asé tin fáit, tin gurufe maramari goijjé enkor. Báiyain, añára hono iín, añára hono hé zaga hínot no, añára dure, héntu kessú maincé report der, kessú sóiyi óibo, kessú gollot óibo. Añára hono direct yián seriously ói Kuran Córif, Kuran hádisor dóil gorí yián sóiyi hén hoóidde no. Maincé ziín deké, ziín fúne, híin añáráre hoó de seitta, añára onoráre attack gorídde no, abar attack gorór hén hoibá. Íin koumor muúntu kessú hotáre onorár muúntu tulí dóribolla añára cesta gorí dibo. Buzí faijjó né? Toi goto hailla zibá maramari óiye híba óilde RSO, edde RSO. Héçe Nobi Sombayor kessú manúic RAW ye join goijjé, hoi maramari goijjé buli hoór, goto hailla bicí zobordos maramari fúçafuçi soillé dé hénkor, RSO ye, RSO ye, ar de asé héçe Nobi Sombayor maincór yó, maincór loi yó maramari soillé hoódde, Camp 9 ot edde, Camp 17 or mazé. Óre no, tuáñra ekkán cesta gorí só, lela gorí, saisiri gorí óre, mani investigation gorí óre, onora yían onora só, sailé onora buzí faribá de aññí héndilla dekír. Tóile yá ekkán far. Toi íba jahaz soillé diya, goto raitte goi jahaz soillé hoói diya, íba jahazor hotá hoilóm de. Tóile kessú hotá onoráre hoitó saidde buzí faro no hone óibo háli. Bangladecór mazé asé de murubbi ókkol. Cánti tu hoódde peace aníbolla, peace ainno hoódde hétarare hoitó saidde. Tóile iín Bangladecór kemor mazé gorí kella farer, ói kella farer, ói kella aiyér. Iínor kessú masala nái, masala age ekkán aññí tuáñrare hoi. Iínor kéla óilde beggún business. Business zodi bonaboni no ódde tákile aññí ikká tikká hédun, tablet meblet híinor hotá tik tikká no hoi. Kiyólla hár ekzonottú uggúa sodori asé, business asé, bou boin fala foré. Te business íbar mazé bonaboni no óile, tas kélar mazé uddá maramari no óne. Eçé Malaysiar mazé kessú andalla buli óre, salonor andalla buli moin mari félai de asé. Híin kiyólla añáttu lamba ekká za foré. Tará yó héinna uggúa businessor mazé no boni óre, maramari di óre, kessú manúic gáil óiye, duk faiyé, héen hoódde, aijjó hoddúr sóiyi hone, hozon gáil óiye, hozon cóhid óiye, cóhid óiye hoilé honno hon óibo háli, háli añáttu gollotor fán lage. Te iín kessú uçí ailé aró kessú information onoráre diyum. Aññí honíkkáre walla billa talla gorí de, aññí honíkkáre attack goríbolla iín aiyí de no. Héçe hotá hoóar mazé kiyór gat, kiyór théngot, kiyóttu dud moza lage, ar kessúttu doi moza lage, ar kessúttu matá ekká dahá asé de yían, bútore faní óileó uore sáni asé de yían moza lage. Yá yó masala óilde Rohingyar héndilla. Rohingya ye honíkká ye cótkora 80%, bolke 90%ottu 20%, 10% asé de. Nizor Arkanor wotonor fet furani loi ham goródde manúic hozon asé de? 10% asé de. Ar un beggún business zar zar hamolla, zar zar business olla te duñredde híyan ekkána koumore zana diya foredde. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra ibá endilla ói kiyólla aiyér, iín óilde beggún thiañr kéla báiye. Bangladecór mazé thiañ dile ain no goijjó, thiañ dile APBn fulice, fulic ziín asé, ofisar ziín asé, thiañ dile mutamuti ain no goijjó, aifor hotá hoóidde no. Mani tui aijja raitta tottú keliyar fen kúli fela foribó. Keliyar fen kúli felaibó. Yían óilde zaga héndilla. Ín kiyólla añára hái aiccí de zaga. Thiañ dile baf demma dórmo fora fele de, héçe añára Rohingya uddá goillé ehón. Bangladecór kemor hotá hoóidde. Añár ebbe oictó kuçor nizor góror hotá uddá hoóidde. Aññí bana aññí nizoré bad diyóre hoóidde no, aññí uddá hoóidde. Añár ekana goijjé ziín oictó kuçor mokkol asé, thiañ dile dórmo uddá bora de felaibó, keliyar. Tui bana asé tolla Allah dhak, héen goillé Allah dhaki felaibó, tui Allah buli hoilé. Héndilla gorí óre tuáñra zodi Arkan foódde ói dekíle, tóile ar duniyair mazé edún decór mazé, edún Muslim countryr mazé, Muslim ummar mazé, engori fight gorá zodi no foitto falla. Ar tuáñra fight goródde hoçé? Bangladecór kemot, kemor mazé kiyór fight? Héçe kiyór maramari? Maramari diya foille Arkanot zai Mogol loi maramari diya foredde. Tuáñra héçe eggúa jahaz goródde, ibá ki goródde? Ibá buzódde hare? Ibá ki hoitó sódde? Tuáñra hoilé mottor hóraf ói zaiyum bái. Añí honíkkar honó decór ulda hoiddé no, honó dece Bangladecór ulda hoiddé no, ar Ruáingar ulda hoiddé no. Tuáñra goródde híinoré añára dahá didde báiyain. Maramari nogorí, cúndor gorí tibilor mazé boi, zattú zetó thiañ for, héto thiañ bák gorí, tui no tottú edún thiañ far, noóile edún thiañ far. Kessú ekkán uçá de lama bec komó de híinoré, e cúndor gorí pis gorí fele de na. Tuáñra hátiyar loi ki? Tuáñra hodún gór sára, bari sára, doroza sára, duar sára, neçibálla saça nái, façi nái. Eçé kiyór tuáñra maramari? Hé? Eçé kiyór maramari? Corom nái, nizottú corom laga foribó to. Añí maramari didde, añí dhoóñr manúic kolaidde, añí komandar kolaidde, añí uggwá mujahidor lidar kolaidde, corom laga foribó to. Allah e kotá corom diye to. Zattú corom nái, zattú háiya nái, zattú itattú imanó nái. Kuran ar hádisor mazé hoódde noóile toré sóa. Tuáñra Bangladecor mazé fotowa din, tuáñra cótkora 10 zonottú 10 zonor gún loi no faribá, kiyólla hoór na? Í beggún WY loi goijjá. Ehón hoilé de añára WY hontá rogo, añára héçe sodori hontá goijjá en gobiya. Sanda foila cúruttu mazé tuáñra 50 tiañ, 200 tiañ sanda hín no lo. 5000 tiañ, 10,000 tiañ de de, híte lo de, híte hín tiañ hontú ainné de. Héçe al goron niki Bangladecor mazé? Ehón añára duan gorí, sodori gorí, en gobiya. Sodori kiyót goródde hín añáttu beggún bála gorí zana asé. Tóile onoráre hoitó saidde lamba lamba tuáñrattú, mani ki hín gorá no foribó ni? Tuáñráre hoitó saidde Arkanor mazé jahad foroz ói giyói, tuáñra foroz no dekór. Kessú kessú alem ókkole fotowa de de, hítarare tuáñra duñro, hítarar fotore tuáñra kuñur bano, cíyal bano, kiyá? Naháre de tuáñrattú. Endilla endilla manúic ókkol Bangladecor kemor mazé asé de. Añí zindigit mori zaile zaiyum buli, añí entú Arkanot no zaiyum. Kiyólla híte no zaibo? Híte raiyotir fua. Híte zindigi bór héte Bangladecóttu ókulo no faraibo. Kiyólla hoór na? Híte zindigi fúrai félaiye de. Maincór kuijjar talat, maincór gudár hañsat, maincór hóñrot, héndilla raiyoti táki zindigi goijjé de, héndilla maincór fuain dhorot zaibo. Maincé ailla haçi aiccé de maincór fuain. Eçé netagiri gorí farbe, eçé de asé said mazi, hén mazi gorí farbe, eçé zaibo. Eçé dalali gorí gorí kessú komicone ai fare, zaibo, no zaibo. Tuáñrar ki bái ine, sóbbanot foijjó de né. Huciyar ói zagói, seton ói zagói. Ruáingga baf báiyain, maa bóinain, fottí din hoódde Allar din sára, Bangla ókkole, Bangladecor báiyain de, Bangladecor focacon ókkole. Toóu tuáñra ítarar loi raite dine 24 gónta fuñzi fuñzi táa foribó, tuáñrare hé dur, tuáñrare Bangladece fesiliti di diya. Tá tuáñra deri no to, tuáñra héçe hé dur holla tuliyóre hotá hoi faro de mane no to tuáñra. Tuáñrattú yián nái to, tuáñrattú otoriti yián nái, tuáñrar kualiti nái, tuáñra rifuzi, rifuzi hoóde lofzó yiánoré tuáñra translate gorí tuáñra yiánoré giya goró, bása biyan goró. Ki óiye de yián rifuzi hoóde lofzó ibá ki? Tuáñrattú golla hé tottor mamela, hé tottor bizinis. Átiyar, folla, dosolla, tuáñra híni ki óiye? Cormo na, nizoré nize. Háiya corom táa foribó to. Háiya corom hoóde yián beci dhoóñr zinis. Allaye añárar ekkán háiya corom maáttú óibe, cómot mazé kessú lazor luzor faní de dúa. Añárar héçe fuain suain óile dóro ni ki goró, mane lazor lagas kudún aní aní toratori híndore hoñcori moñcori kessú cítka mare kella, mane lazor lagas kudún ekkán corom beci. Tuáñra de nainor tuáñrar mazé doriya fara beci mazé tuáñrar hí haçi giyói. Hétolla tuáñrattú corom nai de. Seton ógoi. Arkanor mazé hók loibar thaim zargói, tuáñrar Arkan zargói, zargói, zargói. Beci deri nai. Bada wátot loile duñri faribá, oinno oinno zagar mazé. Hotá hoilé tuáñrattú duk lagibó to. Beçi kiyólla fuaina totte nilla loi zindigi félai diya foribó tuáñrattú, tuáñra gom zagar mazé no faiba, honottor mazé no faiba, tuáñrattú nai de, nai de, bazi ókkol nai de, en gomot de, tuáñrar ar honó surot nai de. Eddur óile bari am buzi buzi hotá lamba ói zargói báiyain. Tóile ehón hoiyúm de, tin part loi hoiyúm de, ek part gari félai hotá lamba ói zargói. Baade ar ek hotá, mani beca beci kúci lage de, endilla hóbor eriya. Mondur uttore Ciagon Dong hoó de zaga ziyán asé, añárar Rangabali, añárar muhaddes sáb, añárar Maulana Sobbir sáb asé de, muhaddes sáb asé de fara híyan. Rangabali. Rangabalir báiyain zedún asó murubbi ókkol, onora farar mazé hokkán gór asé de. Ítarare zasai basai gorí tará beci perecanir mazé fori giyé hoó de añára endilla fúnir. Tóile nizor dhákor fara, nizor forosi fara hísabe añárattú fet fura ocánti lage, maa boin duk faran goile. Héte héte 10cánor uore bóle gór asé, 10cán noóile 11cán gór asé. Híinore bóle Mog bagiye uçí zaite hoiyé 3 dinor bútore. Zodi uçít no zadde óite gile, étarare zendilla kanuni sáza diya foré héndilla arre yu goríbo hán hoiyé hoddúa. Ki hoiyé dé? Kanuni tarár uore loiyóre zendilla arre yu gorá foré, héndilla arre yu goríbo hén hoiyé, hén hoiyóre uggúa báiye Arkanor bútottu mor héçe hóbor zanaiyé dé mozin, mui fura Ruáingga zatire fottí zone fúnibar de hísafe hotágan onoráre zanai diyum. Ar hás gorí Rangabalir zedún murubbi bradar añárar zedún báiyain ókkol asó, manúiccún zodi sóiyi ódde óite gile, amottú hotá héçe ekka dekalla goille héndilla ekka táibiya. Tuáñra híyan ó aññí tuáñrare sual edde zuab diniya milai di. Maa boin híinore zasai basai gorí, ki bagiye mattiya gorédde niki, taráttu honó ekkán niki héndilla afrai faiyé dé, híyanore sisai gorí ore baade zodi bára ham gorédde óite gile, komolla faidé óite héndilla ham gorédde óile, Rangabalir zedún murubbi ókkol asó, faijja ókkol asó, baf báiyain, onorá hítarare modot goró, Mog bagiye héndilla hoiyóre, hotá hoiyé buli hoór, toi tará hoóikka zaibo, e zor bana hoóikka zaibo, ya zoror mac, Jun mac goillé goi, toi tará duk faibo, tarare zeddúrottu faro eddúrottu tuáñra modot goríbolla cesta goró. Ar ziín niki Mog bagir bóma goríya, Mog bagire bagi ókkolore baf dhakoiya, híin sai sai ibrit hásil goró. Furana adot félai no faredde tará. Tuáñrar bafor dinna adot ziyán asé, tuáñrar baf maiye ziyán goijjé adot híyan félai no faredde hétara yó fúinno. Honó ottór mazé saf faní niyalai no faribi. Ki hoitó saidde? Mondur uttore Ferambur, Acikkafara, Falnafara, ba Mangala, Bijjafara, Cóñço Gozil, Borgozil, Kulabil, Fuahali, Buraisidafara, zedún asé beggúne hotá iín buzíba, aññí hoitó hotá iín buzíba. Añárar decór mazé dán bona, dán daile, hati maicca, dhoóñr aile, fuçí mas, sattá fuçí mas kútun lamode lui loile dóre de, murubbi ókkole gura maincé dóre de deikkó né. Fuçí mas híinore tui duite duite keñçagán zodi keñça daikkót dóile, keñçare yó zodi duwot dóri gile, búl fali niyóle de, saf faní no niyóle. Onorare buzáibolla kessú mesal dito. Yá yó Mog bagi ziín niki Mog bagire bóma goródde zetará asó, zindigir mazé Mog bagittú saf faní niyalai no faribi honó ottór mazé. Íba tor zat no. Íba kolma foijjé de, íba kolmar bútore asé de no, íba kafer, íba lal kafer. Tuáñra yó lal kafer boni giyó de, tarare hoitó saidde. Tuáñrar zoriya Ruáinggaye ziíne añáráre marer, ziíne añáráre haçer, híinore tuáñra uza be goródde, híin óilde lal kafer, moloi ókkole fatawa diye. Moloi ókkolor fatawar hotá hoódde aññí nize didde no, ta aññí diyar buli tháriba. Añárar alem ókkole, muhaddes sáb ókkole, bála ziíne niki córiyotor Allah, Allah Rosulor dhor asé de, héndilla alem ókkole hoiyé de, híinor hotá hoitó saidde aññí, WY Chowdhury goródde héndilla alemor hotá hoitó no ta. Hotá buzí faijjó né? Héndilla alem ókkole hoiyé de, ze kafer ókkole añáráre mare, ze kafere mare, hétarare ze honíkkaye modot goré, honókkaye mali modot, honókkaye hátiyaror modot, honókkaye guzir modot, tiyar modot goré de, híin óilde lal kafer héen hoiyóre fatawa diye de, etolla muiyó alemor hotágan tuáñrare zanai diyum de. Buzí faijjó molla? Buzíte honó duk ór né? Duk óile ekkán gorí sói bóle bade ki goríbo báiye? Allar waste. Tóile faáth yián eddúr buzí faijjó. Yá tezara faáthor mazé zai, tin faáthor mazé hotá fúrai felaiyum, lamba no goijjum báiye. Tóile yián tukka daiya, eçé faáth ekkán goli zar goi to. Are ókkeyan ar faáthor mazé hoiyum. Yián mazé uggwá Bormar fuaye, mani razakar hár koumor bútore asé, dalalor fuain, singomor tabbóir fuain, tabbói, tabbói, tabbói goródde hílla mani cór fuain hodún asé. Nake yé disturb goré, thánda óiye de báiye. Maine goijjó. Eçé báiya, Borma, Borma, itte de asé, Bormar Min Aung Hlaing re uskai dedde. Bari gorí ekkán hotá fúno, fúnile onora buzí faribá. Aññí abas san fúnai tuáñrare bidi di no dahái. ပြုပြုမွေးခဲ့သမျှ အချိန်ကျရင်နော် အကုန်လုံးကို ဘာသာရေးရော လူမျိုးရော အကုန်လုံး ဝါးမျိုးခြင်းခံရလိမ့်မယ်။ မင်္ဂလာပါ။ မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအကုန်လုံးနော် ဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးကို ဆုံးအောင်ကြည့်နော်။ အရင်ကို ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံသားတွေလည်း နေပြီးတော့ အထူးသတိထားရမယ့် ဗီဒီယိုဖိုင်လေးတစ်ဖိုင်လေးဖြစ်တဲ့အတွက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်မယ်နော်။ တရုတ်နိုင်ငံမှာ အရင်တုန်းက တရုတ်ခေါင်းဆောင်တွေက သူတို့နိုင်ငံဟာ ဟုတ်လား လူဦးရေတွေ အရမ်းများပြီးတော့မှ ဆင်းရဲမွဲတေနေတဲ့ ပြဿနာရယ် နော် မွတ်စလင်တွေ ကုလားတွေရဲ့ ဟုတ်လား မွေးလမ်းကြောင်း အားမထားဘဲ တပြုတ်ပြုတ်မွေးလာတဲ့အတွက် ကုလားလူဦးရေ တစ်ချိန်ထိုး များပြားလာတဲ့ ပြဿနာရယ်ကို ဖြေရှင်းဖို့အတွက် Foribar zone bari gori tuáñra ekkán cúru dailan de, bana cúru gán hoile uan kekki hoito sade kala loire ki cúru goijje de yián kessú. Añí onorare bari gori ore, añí to onorar bái hámica kessú ulda sulda mikká gori hotá hoi de, tuáñra to hámaká hazot gole de dahá zar tura mura. Kessú murubbi ókkole hoi aiyer hazot gole de hotá in. Lot faibe aiyór de in. Te ite eggúa adiya fúnta dholu mariyar fua dholu mariya ite hoódde ki hoódde fúnor na? Kala hoódde híinore, indi mesal itik mesal ki dereng goijje gile. Ó Cinar mazé bóle Cinar presidente héçe hodún Cinar musolman asé dé uá, híinore goru sañgor dóil, maáijjar dóil gorí goru híinore bañdíyé, híinottú bóle dui zonottú tin zon fuainottú nodí. E héndilla gorí ore Cinar mazé raikké musolman hoódde híinore. Hoóde iya ite de asé Bormar sorkarore Min Aung Hlaing ore decíttare uskai dedde, ite uskani dedde ki en hoité gile, ite hoito saádde, motamuti Bormar mazé ziín niki kala ókkol asé, ite kala hoiyóre hoór. Kala ókkol híinore yó Cinar mazé musolman zeéndilla gorí raikké, araler dóilla gorí bañdí rakí, dui zonottú tin zon fuainottú dui no faro fán gorí héndilla gorí rakó. Ite hoito saádde, ite hoód, ítara hoódde, ítara sairgúa sairgúa biyá gorí fare, sairgúa sairgúa biyá gorí tará fuain fuain bórai felaibó, Arkan yiánore gili felaibó, ítarare sóñro goré, Cinar mazé musolman ziín asé híinor dóilla gorí rakó, héen hoiyóre decíttare de Min Aung Hlaing ore tará decór presidentore ite de asé uskani dedde. Adiya fúnta dholu mariyar fua dholu mariya ite. Fañs ammar fua ite hoódde, hotá híin buzár diya. Buzí faijjó né bái? Há? Buzó goi ela, tuáñra Borma loiyóre, Bormak loiyóre, tuáñra zindigi goríyóre, appiyo appa goríyóre, mani ki, fúbon goríyóre, niteng gorá foribó de tuáñrar baf loi, tuáñrar maa loi, buzí sóge hotá. Yá Mondur uttore farar mazé manúic asé, nil nili zaite hoór, uçí zaite hoór. Toi tuáñrare hoito hotún, ar ziín niki furan adot félai no faror, Mondur uttore, Mondur doine, Mondur fuke, Busidongot, Rasidongot, ziín furan adot ola manúic asé, bafdada biye, tuáñrar bafdada iye tabbé gorí accíl de Mog bagir fundúa de Bormar military, MA tabbé, CCA tabbé, fulicor tabbé, ziín niki tabbé gorí accíl dalalor fuain. Toi yá keéne bó tuáñrare tuli tuli der. Ar kessú óra aikká surgui surgui goli bolla todde ere doriyar mazé mara hon na. Kessú Rengun zar goi de ere, boma gori gori Rengun zar goi de ere, Mog bagi dalal buli hoi, Bormar military hon dóri felen ne. Ere matár mazé kessú nai. Koumor uzu aicé na? Ei dalalor fuain, koumor uzu aicé na? Moza fabi. Ere Mogor adiya fúnta sule kessú no fabi. Naça gori félai ne háiyore. Há? Nite nite tuáñrar mal sompotti nite nite górot doroza uddá kúliyóre Mogone giyé né. Tuni óite sal óite bengí dengí sallanore meçir mazé uri félai diyé né tuáñra. Héndilla gorí goru, sóol, sompotti beggún Mog bagire hábaila né. Ó nacuk ókkol, biyadob ókkol, tókkalla tuáñrattú no, akkol no. Ó Mog bagire baf, baf dagat táko beçai. Na, asólote íba fitorot, íba nosol zendilla aibó. Ó bafdadaye zengori aiccé, bafdadaye zodi Mog bagir military tabbe, miye tabbe, ceciya tabbe gori aiccé, fuainde nosol yián faibo. Furan adot, hín furan adot. Fala zogoi furan adot. Thaim hañsai goi, íba las las korib korib mogoribot ói goi. Te hétolla onorare hoito saidde meherbani gori Allar waste huciyar zogoi, huciyar zete tiañ diya no forto, seton ói zogoi. Ar Arkanor mazé manúic bát kái no faredde, gas fata, lata fata hádde manúic hoi faro né tuáñra? Manúic yala moton noiya gorí Bangladecót zaibo óile hodún furgaran goródde hoi faro né? Mog bagi zulum bordac gorí no fari. Inore tuáñra cúndor gorí damagor mazé logói. Tóile cúkuriya, añí hotá beci hoi félaiyi, eçé hotá arekká hotá Bangladecór babote, Mog bagir babote arekká hotá asé, yián de añí next video mazé tuliyum. Incállah, onora zodi farid dóile, hotá beci ói zagói dibo. Te ei hotá beci ói giyói, aró kessú murubbi ókkolor hotá asé, incállah, onorare funaiyum next video mazé. Cúkuriya gorí hotá hoiyí de inore, onora beca beci huciyar gorí kessú hotá hoiyí, onora inore bec kom goríba buli aca gorí. Ar añár audience viewer zetukkún asó, onorare añár torfóttu dilor sáte cúkuriya, dilor sáte dua. Kiyólla hoór na, añí tuáñrare yián ekkán gorí bari gorí hoói. Añí dhaidilam de añáre muhábbot no goré, éilla dhaidilam no, yián añí beci gollot, añí gunágar óiyum. Onorár gunáir zindigi abadul abad fúñdi no faijjum. Zedún añárar audios edde viewers ókkol asó, añáre muhábbot goródde báiyain ókkol asó, aññí online ot aiyóre ham gorídde bicí deri no ótto. Olfo thaimor mazé añáre théliyoré uor mikká tulí diyó dé, hotá hoibólla mouka gorí diyó dé, yiánor mazé aññí bicí bicí cúkuriya gorír. Aijja 2017 mazé, 17 mazé, 16 mazé, edde ham goródde híyan tará théliyoré uor mikká tulí diyó dé, yiánor mazé aññí tuáñráre dilor bútottu, holizar pranor bútottu tuáñráre cúkuriya aññí leza gorí. Maa boinain, baf báiyain, hás gorí Bangladecót, Saudi Arabor mazé, Malaysiar mazé, baade Thailandot, Rangoonot, Amerikat, zedún báiyain añáre support goró, añár BDB comment ókkol goró, onolla tuáñrár comment dekíle añáttu héen kúci lage báiyain. Aññí dilottú dua gorí tuáñrálla. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Ar añárar boinain, tóile boinain diyó bicí hotár tará fúno de dahá zar. Hotár tarár mazé kessú zodi bec kom óile aññí onoráttu káma sai. Kiyólla añáttu hotá ekkán añárar gún muk ekkán bicí eri diye, mikká maicé ibá bout dhoilla bodhoilla mesal ókkol diya za. Maa boinain, baf báiyain, onorá maf gorí diba buli acá gorír. Hás goríyoré fura Rohingya zatire mui hoitó somodde, añáráttu oinno ham, oinno giya honó ekkán báfiyor faida nai. Añáráttu Arkanor mazé jahad continue zari asé, jahad foros ói giyé goi. Arkanor mazé añárar hók, añára marifot oinno koume zeilla gorí lor, añára yó héndilla gorí añárar hókkan añára loibolla sal fise, gór fise ezzon ezzon manúic toiyar ói zaiba buli acá gorír. Nizor báiyaindor kéyal rakíba, Arkanor mazé hái farer né, loi farer né, tará keéngorí soli farer né, inor kéyal rakíba buli acá gorír. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Arkan zindabad, añárar bou cómozi Ataullah sáb, Sezu Timbare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.